Halo teman-teman, saya akan berbagi pengalaman saya, yaitu waktu saya menderita batuk berdahak. Saya mencari obat ke sana sini, tapi waktu itu sudah malam sekali ya. Jadi nggak mungkin lah kita mencari obat di mana toko-toko juga udah pada tutup, warung-warung udah pada tutup. Jadi saya berinisiatif untuk mencari obat herbal gitu ya. Dan saya juga akhirnya sudah saya cari-cari, akhirnya saya ketemu. Saya ngambil garam, yaitu ya garam yang seperti ini. Nah, garam ya kita temukan di dapur kita masing-masing. Nah, untuk cara penggunaannya sangat mudah sekali. Ini kita tinggal ambil aja sedikit, sejumput gini. Nah, ini ya, tinggal dijilatin aja. Nah, gitu. Nah, itu lama-lama si lendir di tenggorokan itu mencair. Jadi tenggorokan kita lega kembali seperti sedia kala. Dan itu yang saya rasakan, karena sesudah menjilat itu udah istilahnya udah ditelan sama kita, di tenggorokan itu si lendir-lendirnya hilang, yaitu ya mencair itu. Jadi bisa dirasakan lega kembali tenggorokan kita, jadi tidur pun bisa nyenyak kembali. Nah, mungkin untuk sementara begitu ya informasi dari saya, berbagi pengalaman khasiat dari garam yang kita temukan di dapur kita masing-masing. Juga ibu kita pasti mempunyai garam, boleh dicoba teman-teman. Itu ya informasi dari saya. Terima kasih.